Luka thawngṭha dal 20 le dal li. Luka thawngṭha dal 20 le dal li. Caang 30 le caang ruk in 48 tiang sau nawn tein ka hun rel lai. Cucu an chimh lengmang hna lioah khan Bawipa hrimhrim cu an lakah a hung dir i, "Nan cungah daihnak um ko seh," tiah a ti hna. An thin a phang, an ning a ṭi i, mithla kan hmu rua tiah an ruah. Sihmanhsehlaw a thawh hna i, "Zeicahdah nan khuaruah a har? Zeicahdah nan lung awṭawm in nan um? Ka kut le ka ke hi zoh hna ngat u, keimah kha pei ka si ko hi. Ka tawng u law nan hngalh ko lai. Mithla nih cun ruh le sa a ngeih ṭung lo. Kei cu ka ngeih pei nan ka hmuh ko hi," tiah a ti hna. Cu bia a chim dih in a kut le a ke kha a hmuhsak hna. An zum kho ngaingai rih lo, zeicahtiah cu thil cu si taktak awkah a ṭha tuk a lo i lungawṭawm in an um ko rih. Cucaah hika hin zeital ei awk nan ngei maw tiah a hal hna. Annih nih nga saim cia pakhat kha an pek i aa lak i an hmaiah cun a ei. Cun annih cu a thawh hna i, "Nan sin i ka rak um lio i kan chimhmi hna kha mah hi hrimhrim hi pei an si cu. Moses phungbia chung le profet hna nih an ṭialmi chung le Salm chungah keimah kong an rak ṭialmi vialte cu a tlin dih awk a si," tiah a ti. Cun an lungthin kha a hun pemh hna i Cathiang sullam kha an hun hngalh. Annih cu a thawh hna i, "Messiah nih cun sifahnak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem khua in i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai," tiah a ṭial. Cun nannih cu hi thil vialte a hngaltu tehte nan si. Johan Thawngṭha dal 20 caang 19 in caang 23 tiang kan hun rel rih lai. Zarhpini zanlei sang tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn an i hrenh khumh. Cun Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. "Nan cungah daihnak um ko seh," tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Cun Jesuh nih cun, "Nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna," tiah a ti ṭhan hna. "Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna," tiah a ti ṭhan hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuahhnawh hna i, "Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko, nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko," tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan mino sinin hlaremh dawh kan ngai lai. Thank you. Kan i lawm tuk hringhran. Kan mino vialte Bawipa nih thlawn chuah hram hna seh. Hi atu i hlan remhmi hi Sia Benjamin nih a phuah bakmi si. Cun kan fale hi zarh khat chung solfa an cawng i an ṭhancho ning kha tu nanmah nan hna nan ngeihmi khi si. Kan i lawm tuk. Pathian bia le hla ah a ṭhang chin lengmang mi kan mino, kan Khrihfabu kan si hna lai. Nan cungah kan i lawm tuk. Sia Ben le kan mino cungah kan i lawm tuk ti langhternak ah kan kut kan van beng ta ko hna lai. Tukum thawhṭhan zing hi a sunglawi khun. Zeicahtiah cun Khrihfabu nih ordination kan pek tharmi te Reverend Van Tling Thang nih kan fale nu 12 pa panga an dihlak 17 tipilnak a pek tikah hin a van i dawh taktakmi a si i kan i lawm taktak. Pathian min zong kan thangṭhat. Sunrise Service timi arkhuang thlacamnak in kan don tawnmi thawhṭhan zingka te nu hna bantukin pumhnak kan neih tawnmi kan nu le ṭhithruainak Khrihfabu ṭhithruainak kan kan tuah tawnmi kha kan tuah kho ti lo, kan tuah khawh lonak zong a sau ngai cang. Cu bantuk lio ah kan fale minung 17 nih tipil innak hna an van nei. Cu pinah kanmah chung i ral a zammi an um cuahmah lio ah kan sin i ral rak zam vemi hna zong kan sin te ah i hrawm in thawhṭhannak hmunkhat te ah kan hman khawhmi hi khatlei khel in kan ngaihchiatnak tampi um lio ah kan i lawmhnak um ve ṭhiamṭhiam. Sining kan i hrawmnak nih muisam thar pakhat a cuanter i cun tuzan lei cu nikhua zong nih a kan pek lai i lengkhawmhnak 4 le cheu hnu te hin kan siangbawi te thlan ah pumpeknak thlacamnak he Emau khua i khual a tlawngmi hna bantukin lam kan lengṭi hna lai. Pathian bia caan tawite kan vai ruah hna lai, thla kan camṭi hna lai. Cu bantukin hi tluk i kan boruak kan sining a har lio ah thawhṭhannak kan hun hmang kho i cun CACC meeting ah a hung kai i palai dirhmun in delegate dirhmun a kaimi hna zong nih Good Friday zong an kan pumpi, cun ni thaizing thawhṭhan zing zong an kan pumpi mi cungah kan i lawm fawn ti kha lawmhnak bia ka van nolh ṭhan duhmi a si. I thawhṭhannak kong he pehtlai in Biakam Thar lei kan pa tiah nihin ah kan uar ngai i cun a cauk zong siseh a biachimmi zong hi kan ngaih ngaingaimi Reverend Dr. N.T. Wright cauk a ṭialmi hi tuan deuh i bia ngaihnak ah cun 70 an ti, nai hrawng belte cu 100 hrawng a ṭial cang an ti. Amah hi a tar zong tar pah ngai cang nain Anglican priest pakhat, bishop pakhat a si i theologian zong si i Biakam Thar i kan pa bik tiah ruahmi nih thawhṭhannak kong hi tite hin a fianter. Pathian nih Khrih thawhṭhannak pum in ser ṭhannak a kan tuahpiakmi ni sunglawi a si tiin thawhṭhannak ni hi a kan hrilhfiah piak. Jesuh Khrih kha thihnak nih tei lo i a thawh ṭhan i a pum hrimhrim in kan sinah a hun kan umpinak hi Pathian nih ser ṭhannak a thawknak a tuahnak a si tiin N.T. Wright nih a hun kan fianter piak i cucu a dik ngaingaimi si ti hi ni thaizing zongah a pakhatnak ah hun ruah awkah sawm kan duh hna. Cu ser ṭhannak Mirang nih new creation an timi cu ser ṭhannak chungah hin tunai Baibal ca pahnih kan relmi ah khan ngaihthiamnak kong le Pathian nih dawtnak in rian a kan khinhnak kong i ṭhen kho loin a ummi kha hmunkhat te ah thawhṭhannak thawngṭha, thawhṭhannak hmual in tuchun ah hin zohṭi dingin kan sawm hna. Kan Pathian cu sernak tuanbia vialte, ser ṭhannak tuanbia vialte a uktu a si. Genesis a ngan pakhat, Johan a ngan pakhat, cun Biathlam chung i Jerusalem thar e, van thar e timi vialte khi a ngaingai te ti ahcun ai peh dihmi a si i Pathian nih a thlurpi, a ningpi, a tlaih i a uktu a si kha kan zapi in kan hngalhmi si. Asinain minung nih nawlngaih lonak lam kan rak i zulh, kan rak zulh ruangah kan pi kan pu hna nih an rak zulh ruangah sermi thil vialte hrumainak chungah an tang, sualnak a hung um, thihnak a hung um, cuticun Pathian he i ṭhen kan hun si. Pathian he i rem ṭhannak ding caah minung nih kanmah tin zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo. Cu bantuk lio ah Pathian nih a kan dawt tuk i a fapa ngeihchun te kha Bawi Jesuh kha kan caah a hun thlah ṭhan i minung ah titsa a hun i cang i a fak bikmi thihnak kha a tuar, chiatserhnak kha a tuar. Cu a tuarnak cu zong cu Pathian cu Pathian ding a sinak, dingthlu lairil a sinak a langhnak a sinak kha a si i Thihnak nih a tei lo i Pathian ṭhawnnak in Jesuh Khrih cu a tho ṭhan i cu thawhṭhannak nih muihnak kha ceunak ah a kan thlenpiak, thihnak kha nunnak ah a kan thlenpiak i a kan sersiammi, a kan ser ṭhanmi fanu fapa kan si. Zeitluk mi vanṭha, zeitluk mi thluachuak dah kan si. Cucaah mithiang Paul nih zeitindah Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 16 caang 17 ah zeitindah a kan chimh, a kan cawnpiak? Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang i nunning thar ah ai thawk cang tiah serṭhannak nunnak taktak chungah nun sersiamnak kha Mithiang Paul nih fakpi in a rak aupi ve i cucu kannih kan caah thawngṭha taktak a si. Khrih thihnak le thawhṭhannak nih vawlei a khupthal a leh dih cikcek. Nunnak thar ah nun a thlen ti cu nan zapi kan zapi kan hngalhmi a si. I capo phun deuh vak i an rak chimmi pakhat a um i asinain capo phun deuh in an chim ko nain lung a phunmi taktak ka va zoh ve tikah cun ka thinlung ah a chuakmi pakhat a um. Pu Hram Tawi timi nih hin Fartlang a hmunthar ti zong an ti i cu Fartlang khua cun lung pakhat a phun. Cu lung a phunmi cu Jesuh Khrih lung a phun. Le a cheu nih cun zei kan ti hnga capo aw sawn khin an ti pa hram Pu Hram Tawi nih zei dak a chim bal rua chim bal mi ah hin Jesuh hi hlawn ceu kan fapa si timi khi chim rua. Le Israel miphun hi kanmah hlawn ceu phun kan si ti ruang i chim ngai tikah khan Jesuh lung a va phun tikah tlawmpal te cu an an nihsawh pah cu Asinain a lungphunmi hmai ah ka dir tikah cun Pathian thangṭhat lawng a ṭha lomi ka lungthin chungah a langmi um ve. A lung caṭial cu hitin a ṭial. Pathian Fapa vawlei le van siangpahrang Jesuh Khrih kum 30 le kum thum a tang i a van ṭialmi cu Sualnak a tei, thihnak a tei, a tho ṭhan. Cu bak lawng cu ṭialmi si. Cu lungphun ka rel tikah cun ka lungthin ah a chuak ngaimi pakhat cu, aw, Pu Hram Tawi hi a nunnak thinlung chungah pei, a thinlung catlap ah pei, Jesuh Khrih thawhṭhannak hi fak tuk in a rak langh ve caah ahohmanh nih ruah awk kan hngalh setsai lomi Lungbak pei phun hi ti khi ka lungthin ah hin um ngai ve. Thawhṭhannak thawngṭha bia a lungphun te kha a rak si ve ko ṭung ti hi tehte khan lo awk a ṭha lo. Amah cu a kan thihtak cang i maw kan pa hi. A tawinak in thawhṭhannak kong kan chim si ahcun Khrih teinak kha teinak nganpi kha si i Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak a kan ṭawlpiak, dinnak le thiannak in a kan thomh, Thihnak a kan teipiak i nunnak thar chungah a thlarau asiloah Thiang Thlarau in a kan umpi zungzal. Jesuh Khrih thawhṭhannak hi Khrihfa hmasa zumtu hna le naih tein a rak zultu lamkaltu hna kha phun tampi in Jesuh Khrih nih thazaang a rak pek hna. An sinah voi tampi a lang, nga hoi hna ei ko, a hnak le a kut le a ke hna kha a tonghter hna, a muaiter hna. Lamkaltu dal khat caang thum kan rel tikah ni 40 kheng te thih hnu i thawhṭhan hnu ah vancung i kai hlan ah vawlei ah ni 40 kan Bawipa Jesuh Khrih um ti kha Baibal Cathiang ah kan rel khawh. Korin cakuat pakhatnak a ngan 15 a hme paruk ah mithiang Paul nih minung 500 sinah Bawi Jesuh Khrih nih a thawhṭhan hnu ah aa langh ti zong kha a kan cawnpiakmi kan rel khawh i cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih seherh bia tein a zultu hna sinah a hung lang ṭhan i nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti i a zultu hna kha a thaw a van chuah hnawh ṭhan hna. Thiang Thlarau hmu ko u tiah a ti a thaw a van chuah ṭhan hna. Genesis a ngan pahnih chung i Pathian nih mipa tlak i vawlei i a ser i a hnar i thaw a pek bantuk thawpeknak phun hi a si ti khi a si. Cu thaw a pekmi Thiang Thlarau thawngin nunnak ṭhawnnak an hmuhmi thawngin rian a khinh hna. Ka pa nih rian a ka fial bantukin kei zong nih rian kan fial ve hna ti kha Bawi Jesuh Khrih nih dawtnak in rian a kan khinh. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, vawlei cungah hin rian khinh duhmi, rian khinh awkah Pathian nih hman a kan duhmi kan si hi kan van a ṭha taktakmi si. Dawt lomi hi rian fial khawh zong si lo, rian khinh khawh zong si lo. Rian nei lo i um hna i zeitluk in dah ning a zah le a har. Li a len um a har nan theih dihmi si. Pathian nih a kan dawtnak a ngan tukmi cu rian a kan khinh duhmi dawh si cu. A lak in um sawsawh i um a kan set lomi rian a kan khinh duhmi si ti kha van nolh ṭhan ka van duh vemi a si. William Barclay nih hin Luka thawngṭha hrilhfiah a ṭialmi kan rel tikah tleicia kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih Luka thawngṭha hrilhfiah tiin volume 1 volume 2 in a rak chuah i atu tu ahcun ukkhat ah kan ser i cu chungah hi thawhṭhannak kong he pehtlai in hrilhfiah an ṭialmi te ka lung ah ka duh ngaimi siaherh te nan sinah van chim ṭhan ka duhmi pakhat cu minung hi pumsa in kan i ṭhen tikah kan i siang tawn lo i kan ngaihchia, kan mitthli hna tla. Nan theih ko kha. Malaysia kal a pawt ka te ah khan ka keih hrawnghrang i bai bus hrawnghrang i kan i thlah i nguingui thlak in kan ṭah ning kha ti awk ṭha si lo kha mu. Pum i ṭhen hi chikkhat te i ṭhen hmanh ah kan ngaih a chia. Asinain a zultu hna Jesuh Khrih nih a pum in a ṭhen hna khan an ngaihchia lo cu. Lunglawmhnak in an khat. Cute cu tuchun zongah a thar in van ruat ṭhan hna usih law Zeicaah dah an ngaihchiat lo ti ahcun cu pum i ṭhennak cu Jesuh Khrih nih a thlarau in zungzal in an sinin a um lainak caah a si ruangah an ngaihchiat lonak kha si. Van nolh ṭhan hmanh lai. Cu pum i van i ṭhen tanak kha cu pum in an hmu ti lai lo nain Bawi Jesuh Khrih nih nan sinah a zungzal in ka um lai tiah a ti bantukin a thlarau in a thiang thlarau in an sinah a zungzal in a um lainak a si caah khan an ngaih a chiat lonak a si. An lung ai lawmhnak a si i thazaang thar an lak khawhnak kha a si. Cu zungzal a umpinak biakamnak kha Matthai Thawngṭha nih Jesuh Khrih pek kan si lioah Emmanuel tiah min Pathian nih a kan pekmi, a pekmi min Pathian cu nan sinah a um timi Emmanuel sullam zong kha si i cu a thawhṭhan hnu ah a dih a donghnak ah nawlngeihnak vialte cu pek kan ka si cang. Miphun vialte hna sinah ka thawngṭha bia va chim u, ka zultu ah va ser hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Nan sinah a zungzal in ka um lai tiah Jesuh Khrih nih a chimmi a Thiang Thlarau in a zungzal in a kan umnak kha a kan umpinak kha thawhṭhannak ṭhawnnak hmual cu si. Cu thawhṭhannak nih kan chim lengmang bantukin sertharmi sinak nunthlennak chungah a kan luhpimi si. Cu nunthlennak a hrampi zong cu amah Bawi Jesuh bia cun ngaihchihnak le ngaihthiamnak thawngṭha kha Jerusalem thawk in vawleicung khuazakip ah nan thanh lai. Nanmah hi ka tette nan si lai tiah a timi rian khinhnak kha a si. Cucaah Khrih thawhṭhannak nunthlennak thawngṭha nih a kan phurhmi cu cu Jesuh Khrih ngaihthiamnak, ngaihthiam kan sinak, khamh kan sinak, Nunthlenpiak kan sinak, nunning thar in nun kan sinak he komh in rian khinhmi kannih zong nih cu ngaihthiamnak thawngṭha a phurtu ding, thawngṭha a aupitu ding tehte kan sinak kha fiang deuh in van langhternak dingah Peter nun le Thomas nun te kan zohṭi hna lai. Peter nan theih zungzalmi si. Amah cu a hlan a min cu Simon ti si. Asinain Bawi Jesuh Khrih nih Petros lungtum tiah min a thlenpiakmi pa a si i kum thum chung naih tein Bawi Jesuh Khrih he rian a ṭuanṭi. Jesuh Khrih rian a ṭuannak a hmutu a si. Bawi Jesuh nih biathli a chimnak zongah ai telmi a si. Muihmai thlennak zongah tlang cungah a kaipimi pa a si. Cutluk cun Bawi Jesuh he naih tein a ummi pa a si nain kan Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak a tuar lainak kong a hun chim ve taktak tikah cun Peter nih Bawipa kan dawt tuk le aw atu kanmah chan holh hei chim ko si la zeitik man ah titsa kan pho lai lo kan kaltak lai lo na ca hin thih ka ngamh bak a timi cu si. Cuti a van chim le cangka Jesuh nih a van leh colhmi cu ar voi hnih khuan hlan ah voi thum tiang ka hngal lo tiah na ka hlawt te lai ti cu. A ngaingai ti tiah cun Peter hi a santlai lo ngai. Zeicah ti cun a chim cia cu ralrinnak ka pek cia ko ṭung. Ralrinnak hi kan pe cia cio hna seh law zeidah kan lawh hnga maw? A tei kho maw? Mi fanau a tei kho ve lo. Ar voi hnih khuan hlan ah voi thum Jesuh cu ka hngal lo a ti taktak ve. Bawi Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan i a thawh ṭhan hnu zongah an sinah atu le tu lang ko. Na cungah daihnak um ko seh ti Bawi Jesuh Khrih nih an sin i ai langhnak zongah a um ve ko. Cu bu zong cun Peter hi a hnabei dong. A tha chia. Zeidah a tuah? A dong a dong maraw zeidah a tong a tuah ti ahcun a rian ṭuannak ṭhing te simi survorhnak rian ah khan kal ai tim i amah lawng kal nih amam lo a hawi le pasarih ai roi rih hna an zul ve rih cu sur an vorh zan khuadei an tlai hlei lo. Bawi Jesuh nih Tiberias rilipi ah a va ton ṭhan hna. Jesuh nih nga kha rak em cia i mu tlangval hna nan tlai maw ti kha a hal hna tikah zan khuadei an vorh le an tlai lo kan tlai lo an ti. Khi Johan te pawl nih cun Bawi Jesuh si khan theih ṭung kha kale te khin hei chep ṭhan un ti nga kha 153 an tlaih sur zong kha a khat cikcek nain a tlek lo ti kha kan Bible ah kan hmuh i cu ahcun Bawi Jesuh nih a ngaihthiamnak kha zeitindah Peter nun a van thlenpi ti ahcun voithum tiang a hlawt bantukin voithum tiang bia a hal. Hi hna nakin na ka daw deuh maw? Bawipa kan dawt cu na hngalh ko cu teh. Cuti si ahcun ka turun zohkhenh ne. Tlawmpal lung la hi hna nakin na ka daw deuh maw ti. Bawipa kan dawt cu na hngalh ko ti. Siahcun ka turun tete zohkhenh hna. A voi thumnak Bawi Jesuh nih a van hal tikah cu Peter kha a ngaih bak chia. Bawipa kan dawt cu na hngalh ko ti. Jesuh Khrih nih zeitindah a nolh kha? Ka zul tiah a nolh ṭhan cu. Cu hlan vialte ah ka zul ti kum thum a zulh cang. A thawh ṭhan hnu ah ka zul tiah ngaihthiamnak aw in Bawi Jesuh Khrih nih a auh ve tikah cun hi hnu ah cun na taisawm kha nangmah duh ning nai sawm lai lo. Nangmah duh lo ning in kal na si cang lai. A dihdonghnak a tuanbia kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih rian a khinhmi thawngṭha kha thi tiang zumh awk tlak tein a aupitu a si i kha a ningzahnak vialte kha ngaihthiamnak hmual nih a thomh tikah cun mi ralṭha bik ah ai cang i kha bantukin kannih misual mi hna ngaihthiam awk a tlak lomi hna a ning a zak i ai phurungmi hna vialte hna zong nih Peter nun nan zoh ve tikah hin Pathian nih ngaihthiam khawh lomi a nei lo ti kha fiang tuk an in hngalh cio tikah Jesuh Khrih sin i ngaihchihnak in fuh ve tikah cun ngaihthiamnak an hmu ve hna i a zultu hna tehte khannak thawngin nan theih dih kha vawlei cu khupthal in ai let. Thomas nun tlawmpal te kan van zoh ta rih hna lai. Thomas zong hi tuchan mit in kan zoh ve si ahcun kherhlai duh ngaimi pa pakhat in zoh khawh si ve. A hawile nih Jesuh Khrih a tho ṭhan an ti ah khan ka zum lo. Fawi le ba in thil ai zumh lomi pa si. Eh, ol ngai in fawi te hlak in kan mawhchiat sual men lai aw. Mawhchiat hna hlah usih. Zeicaah a taktak cu pei duh ve cu. A hnak ka tong i a kut ka tongh ve lo cu ka zum lai lo ti. Bawi Suh a sin ah ai lang. Kha ka tong ne ti. Kan van ṭha tuk hi aw. Mithmuh kut tong bak lawng i zumh a duh ve mi kan caah khan Thomas te hna an rak um hi kan van ṭha tuk ve cu. Jesuh nih keimah a ka hmu lo a ka zummi mithluachuak deuh an si ti a ti ṭual mal bu ah Thomas zong nih zeitluk in dah Pathian kha Jesuh Khrih kha a hung conglawmh ṭhan. Jesuh Khrih cung i ai lawmhnak zeitin dah langhter a hmai ah khup ai bil i ka Bawipa, ka Pathian, ka Siangpahrang tiin dawh a biak cu. A nunnak a tuanbia kan zoh tikah India ram ah mission rian a ṭuan i Martar in Khrih thawngṭha ngaihthiamnak thawngṭha caah a nunnak a petu a si ve. Nihin Khrihfami kan sining kan hun i zoh ve tikah kan nun hlun nih lam a kan hruai ko i a kan uk peng ko ahcun thawhṭhannak mual nih a kan hlanh rih lo bia hna hi a si sual hnga maw? Khrih he kan i pehtlaih taktak ahcun Peter le Thomas bantukin rian khinh kan simi ah aa lawmmi lunghrinnak kha kaltak in biatak chungah kan nung kho ve ko lai. Khrih thisen man kan si kan hngalhfian ahcun nahchuahnak te hna, porhlawt ruamkainak te hna, firnak te hna, lihchimnak te hna, horduh cuainak te hna, mah ṭang ka huih lawng in nun duhnak te hna, kha vialte hna nih khan kan nunnak ah hmunhma an lak kho lai lo. Khrih dinnak, Pathian thianhlimnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak, siaherhnak, ralṭhatnak tu khan, daihnak nun tu khan, dawtnak nun tu khan ser ṭhanmi sinak in kan nun hi kar kan hlang kho lai i cucu Pathian tehte nung zong kan si kho ve lai. Hi rian khinhnak rianpi hi kanmah duhthimnak ah a ummi a si lo i kan tuah hrimhrim dingmi rian a si. Cucu a mirang holh cun divine imperative an ti. Kha i kan changreu kan kan lungum i thim ti bantuk khi si lo. Nang va kal nang va kal hlah ti bantuk i ka duh ka kal la ka duh kal la lo tiah kan i thim khawhmi si lo. Pathian rian khimmi hi kan dihlak nih kan zulh hrim i kan tuah ding hrimhrim mi rian a si kha a thar in thei ṭhan ve hna u sih. Tlawmpal te vawleicung kong kan van cuan ta lai, vawleicung kong kan cuanhnak hmanh ahcun Tuluk ram kong kan van cuan ta lai. Tuluk ram hna hi aw hiti van ruah ahcun lung a fak cia le ngaihthiam duhnak lungthin hi kan nei kho sisai lo cu. Cu bu zong ahcun ngaihthiamnak kong kan chim cuahmah hin a Tuluk ram kong pakhat te kan zoh tuah lai. Global Mission Mobilization Initiative timi nih hin Joshua Project in vawleicung i ummi mission rianṭuannak vialte an kherhlai an kherhlai i cu ahcun 2024 ah khan November thla ah khi cathluan pakhat an chuahmi chungah Tuluk ram kong tlawmpal te kan theih khawhmi um i cu ahcun annih hi milu in 1.8 billion Nuai thongkhat le zariat a milurel in an um. Laimi hi million pakhat kan tling lo hi ah. Cu ahcun nih cu million thongkhat le zariat Taluk ram ah an um i cu chungah cun miphun a phu tete an um i miphun i an rel khawh tawk ah hin 545 hi people group an um ti si. Kawlram hi 130 reng lo kan si mu. Annih Taluk ram ah an tam tuk ve hrat le a phu in 545 an um i cu chungah cun 444 miphu sinah hin thawngṭha a phan kho rih lo. Cucaah vawlei cung dihlak huap in thawngṭha bia Jesuh cu khamhtu a si, Bawipa a si, ngaithiamtu a si, thihnak teitu a si, a tho ṭhanmi Bawipa a si, nunnak petu a simi timi thawngṭha nih vawleicung huap in 17.7% an ti i zatuak in 17 le point pasarih hi Jesuh thawngṭha thei rih lomi an si. Nu le pa dawtmi hna, u le nau, hawi le kom vialte hna, kan rian zeitluk in dah a tam? Atu ah kan ngaihchiat bikmi ka mitthli pi cu tla lo nain ka thinlung i mitthli tla ve lengmang mi, a celh i ka celh lomi, a celh i nan celh ve lo ciomi, ngaihthiamnak hmuhnak ding ahcun ngaihchihnak hau cu. Pathian forgiveness timi Pathian ngaihthiamnak kan hmuhnak ding ahcun kanmah lei i ngaihchihnak repentant timi ngaihchihnak a um hau. Cu ngaihchihnak cu dakaw a bik in kannih kan ram kan miphun lakah kum 70 kum 80 kan i nonnoknak a sau tuk cang i hitter turin kan um i kan i ngaichih kho ti lo. Kan sual kan i hmu kho ti lo. Kan sualnak kan i hmuh khawh lo tikah cun kan sual ruang a tlami mitthli kan nei kho ti lo. Cucu kan ram i kan miphun i tu Khrihfa mi kan nunnak zongah harnak fak bik kan tonmi cu si. A fah dawh kan thei ti lo cu kan i nek tuk viar le lihchim zong kha zei kan rel ti lo, fir zong kha zei kan rel ti lo. A fah kan thei ti lo tikah cun khoika dah kan kir lai ti awk pe kan theih ti fom lo cu. Cucu har kan tonmi lakah a ngan cemmi a zik a phanmi harnak kan ton lio caan ah hin Ngaihthiam dak kong kan ruah tikah Bawipa ka ngaithiam ko timi kanmah nun kan i zoh i zeitluk in dah kan mui a chiat i zeitluk in dah misual kan si i cu kan sualnak ruangah Bawipa ka ngaithiam ko tiah timi ngaihthiamnak a banh ṭualmalmi dirhmun kha kan phanh hau. Cutiang lawng cu a za maw? A za nai sai lo. Laimi tampi zeimawzat kha Khrihfami kha cu ngaihthiamnak vailam kehram ah cun kan phan i kan mitthli zong a tla nain kan tlolh rihmi cu rian khinhmi kan tlolh rih. Bawipa nih a kan ngaihthiam ti kan i lawmhnak kha zeitiang lawng dah kan phanh te cu Mary Magdalene nih Bawi Jesuh a tlaih i Jesuh nih ka tlai hlah a timi kha kan theih ṭhan a hau. Thlan ah an i tong. Mary Magdalene kha ai lawm tuk cang cu aw. Zeicaah Bawi Jesuh Khrih kha thlan congtu sawsawh i a rak ruah lio ah a Bawipa a si kha theih. Mary tiah a van auh tikah a mitthli phen in a van zoh tikah cun a tho ṭhanmi Jesuh Khrih a Bawipa a hmuh tikah ai lawm tuk tikah Rabboni saza tiah auh i a zuan hnawh i tlaih cu. Jesuh nih tlaih kha a siang lo. A rannak va kal. Kha ka zultu hna kha va chim hna a tho cang a chim bantuk Galilee a rak kal chung cang tiah thawngṭha va aupi ti khakha Mary Magdalene le nu pawl cheukhat le an le i lawmhnak in thawngṭha an va chim cu nan theih kha tlaih kha kan i ngaihchihnak kan mitthli tlaknak tiang lawng kan i tlaih peng i thawngṭha au rian khinhmi rian kan tlolh ding a poi tuk cu. Cucu kan philh lo hau. Kan pawng kan kam ah thlarau lei ah thazaang dermi zeitluk in dah an um? Mission rian ah zeitluk in dah thazaang kan pek a hau? Kanmah nih kan i lawmhmi, kan i lunghmuihmi Khrih khamhnak lawmhnak kha midang nih an cohlan khawh ve nakhnga ding caah zeitluk in dah kan i pek ve hau? Tuzing ka Bible ca a donghnak zawn te ka relmi kha mi tampi nih zeiti tein dah na chim te lai tiah a bawhmi tampi nan um lai tiah ka zumh. Vawlei ah ngaihthiam nan nan ngan nan ngaihthiam mi hna cu van zong ngaihthiam si lai nan ngaihthiam lomi hna cu ngaihthiam an si lai lo timi Bible cang hi i lak palh sual ahcun ṭihnung taktak mi si. Kan u kan nau RC nih an i lak palh sual i Caan zeimawzat, kum zeimawzat Khrihfabu tuanbia ah a mui rak chia bal. Ngaithiam khotu cu Pathian lawnglawng a si. Ngaihthiamnak thawng a ṭha a chim kho a chimtu ding ceu i kan si. Mi ka ngaithiam kho ti i ai put i Anna maw Anna kong kan chim ahcun nan mitthlam ah cuangmi torum ko la nan duh tawk khan va cuanter ko la hrang hrang zong lak khawh si kha nan thei dih mi kha si kan holh ti lai lo. Ana phun i hman dingmi ngaihthiamnak ka si lo cu. Ai chir duh lomi, Bawi Jesuh Khrih sin a kir duh lomi nih ngaihthiamnak an cohlan lonak ding, an co khawh lonak ding thawngṭha tu si tiah hrilhfiah nih cun an kan cawnpiakmi si i van i ruat hmanh nangmah zong keimah zong van i ruat hmanh keimah le keimah kai ngaithiam kho ma nangmah le nangmah naa ngaithiam kho ma ngaithiamtu pei kan herh cu cucu Pathian lawnglawng a si Jesuh Khrih lawnglawng a si Cu ngaithiamnak nawl a neitu, a kan ngaithiamtu Jesuh Khrih ngaihthiamnak thawngṭha a phur i cu ngaihthiamnak thawngṭha ṭuannak dingah rian khinhmi kan si kha mi thluachuak kan si ti hi thei ṭhan hna usih law donghnak bia chim ka duhmi cu Tipil petu Johan nih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu tuufa te khi tiah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak sawh lio ah Andrew le Philip nih an rak hngalh. Andrew le Philip nih an rak zulh. Jesuh kha thli tein an zulh ve le bia an vai ruah tikah Messiah a si khan hngalh. Cu tikah Andrew nih a tuah hmasa bik mi zeidah a si? A u Simon kha Jesuh sinah a ratpi ti kha Bible ca kan hmuh. Philip nih zeidah a tuah? A kawipa, a lung a khong ngaimi, zumhnak ah a fek ngaimi, a kawipa, a hawikom ṭha a si a herh i Nathaniel kha Jesuh Khrih a tonter. Mary Magdalene le a hawile nu rual nih khan thlan ah an va kal i Jesuh Khrih an ton tikah Jesuh Khrih a thawhṭhannak thawngṭha kha lek buin lunglawmhnak lek buin an aupi. Tuzan le kan tuah dingmi Emau khua i khua le tlawngmi hna pahnih Cleopas le a hawi kha thachia ngai in Emau le khua leng kal lio an sinah Jesuh Khrih kha kal ve zei ko hme nan ceih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih an pawng tein a kal hnawh hna bia a ruah hna Bible bia a chimh hna Moses thawk in profet hna nih an rak chimmi bia kha a cawnpiak hna a donghnak ah changreu a cheupiak hna i cu hnuah Jesuh Khrih kha an sinah a um ti lo i An i ṭhutpi kho ti lo Jerusalem an kah an kir i Jesuh Khrih a tho ṭhan ti kha tehte an khaan. Andrew, Philip, nurual, Cleopas le hawi hi missionary hmasa bik an si ti usih law kan palh thlu hnga lo. Kannih zong tuzing ah hin cu bantuk ngaihthiamnak thawngṭha aupitu dingah sertharmi dirhmun in Khrih tehte si dingah rian a kan khinh ti kha kan thawhṭhannak thawngṭha siseh law hmual ngei tein lunglawm tein hmangṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen.